Jalan-jalan. Bus ANS yang baru, Profit. Profit. Bismillah, kita Jakarta. Mencoba naik ke atas bus ini. Bagaimana rasanya? Wah, mantap sekali. Balon ini. Dadah, TBS. Terasa itu gelombang ini. Jakarta. Mantap sekali. Selamat tinggal, Kota Solok. Ada. Yo. Terus. Ah, ya, ya, eh. Hah? Ka Padang, Bang. Anak Bang Edi Ansar pernah kanai bangih di Dadir tu. Anak Edi Ansar ni pernah kanai bangih di Dadir. Alah. Ansar Aceh dari Padang tu. Utang awak ni, aduh, agak bayia dah. Nah, ini kan nambah kosong atau ni, wah? Hah? Ndak lah. Ndak bisa tu lah. Bisa tu lah. Jangan bayia. Bayia dah lu, ah. Ah, labian sinan dah minum di beko. Bayia nyo. Yo, iyolah. Ndak ado jalan, ko ndak jalan. Oh. Ada. Alun tu lamo lah, alun nunggu surek. Ndak. Itu nak makan di rumah lah sana. Japuik-japuik je nak makan nak lain lah. Ha, awak aja. Assalamualaikum, Mbah. Ah, ambo lah ka Padang, wah. Ya. Ah, ya. Ambiak ko deh. Ah, ya. Ya, Mbah. Ayo. Kinclong ni mangga Honda aja. Kawan. Yang bawa truk, eh? Assalamualaikum. Wah, ado apo dari tanah? Ya. Gaek tu, Bang. Oh, ambiak ini, yo. Hah? Iyo, iyo. Iyo. Ambiak pakai, ndak cukuik, jalan ka sempit. Sia. Oh. Apo lucu? Ya. Iya, iya, iya. Baru tahu lah, saya. Jadi, aman lah. Aman, tenang lah. Ya, Jo. Ya, Jo. Tuh. Baru ni ma nyo lah pulang? Ndak? Hah? Baru ni pulang ni, Mak. Ka ma ni? Si Baron tadi? Baron? Inyo pai ka Payokumbuah. Ndak, inyo pai siang. Siang pai. Ndak ado nampak, ndak ado. Nanti ganti lah. Nak sakali sorang, nak sakali UBP. Nyo lalok sinan dah. Lalok samalam, malam ko lalok, esok pagi angkek. Ndak, di Payokumbuah? Iyo. Oh. Malam ko, cicil tu, raso rumah ko. Dah, esok pagi angkek dia. Baru ni iyo nyo mintak baliak. Baliak ma? Di rumah. Dakek kawan tu sih, Pak. Di simpang tu. Di simpang tu, Pak. Sampai kawan. Honda. Turun. Turun. Iyo.